Anhte wenyi nshawn nshat hpe hkam la na ten rai nga ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe gindan ya na matu, anhte tsawra hkungga ai Sara kaba Reverend Lagwi Bawm Lup hpe ten jaw nngai law. Dai ni anhte Hkristan dinghku laban hta anhte nawku hpung masha ni yawng, tinang dum nta masha ni hte rau run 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 ai na yawng hpe mu lu majaw mung, Karai Kasang chyeju hpe mung shakawn ai, kabu mung kabu ai lam re ngu ngu na ya anhte a ma ni grai shai mat sai ngu hpe mu lu ai, i lai wa sai ten na hte n bung bat sai. Ma ni dung taw ai ngu pyi n chye na daram, masha kaba ni dung ai hta pyi grau zim ai hku rai nga ya ngai yu yang gaw, masha kaba ni pyi pru dat shang dat, pru dat shang dat gaw galaw, ya anhte ma ni grai zim hkra chye dung mat sai, anhte Sunday school sharin ya ai sara sara num ni hpe mung grai chyeju dum ai re. Dum nta gaw anhte a kashu kasha ni hpe galoi mung sharin achyin ya nga ai, nanhte kanu kawa ni hpe mung chyeju dum ai lam shawng tsun yu hku re ngu. Ya dai ni mungga de n sa shi yang kalang bai hkap tau mayu ai lam nga ai. I dai gaw mayat anhte nawku hpung masha nnan rai nga ai salang Lahpai Tang Sau hte ningrum ningtau jan, Bawmyaw, ya na kasha, Mary Ja Seng Awng re ngu i, anhte kalang bai lahpawk dum rai na hkap tau la ga, ngu. Ya dai bat gaw nau n na na re, anhte ma ni hte rau re na nawku ai re majaw, mungga mung kadun na re, i rai timung, mungga nga re majaw, Karai Kasang a mungga nga re majaw, na la lu ai yawng a ntsa chyeju byin u ga, ngu nna shawng nnan tsun mayu ai hku re ngu, ga baw, a lu ai dinghku, a lu ai dinghku, anhte Shakawn Kungdawn 128 kaji 1 kaw na 4 kaw mahta re nna, anhte jawm myit chyu na matu re, ngu i. Jinghpaw hku gaw a lu ai, nga tsun ai. Ya ne, English hku gaw blessed i. Myen hku gaw, Chyum laika kaw yu ai shaloi i, မင်္ဂလာရှိသောအိမ်ထောင်, မင်္ဂလာရှိသောအိမ်ထောင်. English hku gaw blessed nga shaloi, shi a lachyum hpe yu shaloi, Karai Kasang jaw ai chyeju hte hpring ai. Karai Kasang jaw ai chyeju hte makau grup yin de nhtoi jahtoi lu ai, Karai Kasang rau nga ai, ngu ai lachyum rai nga ai, English hku gaw blessed. Jinghpaw hku gaw a lu ai nga, a ai ngu ga, ndai ga hte, laika buk kaw tam yu shaloi, a ai ngu gaw pyaw ai, kabu ai, awng dang ai, ngu ai hpe tsun ai re. Dai majaw, a lu ai, ngu ai shaloi, a ai lam hpe lu la ai, pyaw ai lam hpe lu la ai, kabu ai lam hpe lu la ai, awng dang ai lam hpe lu la ai hpe a lu ai, nga i. Dai majaw, a lu ai dinghku, nga i. Myen hku gaw မင်္ဂလာရှိသော, nga i, anhte shada da shakram yang mung, မင်္ဂလာရှိသောမနက်ခင်းပါ, i, မင်္ဂလာပါဖေဖေ, မင်္ဂလာပါမေမေ, nga anhte tsun ai. Shi a lachyum gaw, shi a Pali lachyum hpe tam yu ai shaloi hpa tsun ai i, nga, မင်္ဂလာပါ ngu ai gaw da, မင်္ဂလာပါ, ပါနုနတ်တိ စင်တတေတိ မင်္ဂလာ, da, grai galu ai. Lachyum gaw, n kaja ai hpe n myit ai, n kaja ai hpe n tsun ai, n kaja ai hpe n galaw ai, da. Kaja ai lam hpe myit ai, kaja ai lam hpe tsun ai, kaja ai lam hpe galaw ai gaw မင်္ဂလာပဲ, da. Dai majaw, anhte kaji e kaw na, i, sara sarama ni hpe mu yang, ya ten du hkra Myen mung kaw mung i, sarama ni hpe mu yang, မင်္ဂလာပါ ပါနုတိ စင်တတေတိ မင်္ဂလာပါဆရာမ, ngu galu galang, shakram na malai kadun ai hku na, မင်္ဂလာပါဆရာမ, ဆရာမ, မင်္ဂလာပါ ngu ai lachyum gaw, ဆရာမရေ, မကောင်းတာကို မတွေးပါနဲ့, မကောင်းတာကို မပြောပါနဲ့, မကောင်းတာကို မလုပ်ပါနဲ့, ကောင်းတာကို တွေးပါ, ကောင်းတာကို ပြောပါ, ကောင်းတာကို လုပ်ပါနော် ဆရာမ. Sarama mung jawng ma ni hpe bai shakram ai, မင်္ဂလာပါ တပည့်တို့, တပည့်တို့ကလည်း မကောင်းတာကို မတွေးနဲ့, မကောင်းတာကို မပြောနဲ့, မကောင်းတာကို မလုပ်နဲ့, ကောင်းတာကို တွေးပါ, ကောင်းတာကို ပြောပါ, ကောင်းတာကို လုပ်ပါ။ အဲ့ဒါ မင်္ဂလာ။ Nyen gaw dai rai nga ai, မင်္ဂလာပါ။ Ya dai ni anhte a lu ai dinghku ngu ai shaloi, gara zawn e kabu gara ai chyeju anhte lu la na rai. Ya mayat lachyum hpyen ai kaw lawm sai, asan sha rai nga ai. Kaja ai lam hpe myit ai, kaja ai lam hpe tsun ai, kaja ai lam hpe galaw ai, kabu gara ai chyeju hpe lu la ai. N kaja ai lam hpe n myit ga, n kaja ai lam hpe n tsun ga, n kaja ai lam hpe n galaw ga. အဲ့ဒါ အမင်္ဂလာ။ Dai majaw, a lu mayu yang, kaja ai lam hpe galaw ra ai. I, dai ni anhte nawku hpung masha ni dai ram mi, i, a lu ai dinghku ni rai nga. I, a lu ai dinghku ni re majaw, ya dai ni a hkum ra re na anhte, i, Hkristan dinghku laban dai kaw sa dung ai. I, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. I, mayat tsun ai zawn, kabu mung kabu hku rai nga. I, dai ni anhte Hkristan ni hpa majaw Hkristan dinghku laban hpe alak mi rai na galaw ai i? Dinghku ngu ai gaw anhte a asak prat hta grai ahkyak ai lam re. Mungkan ga ntsa hta masha, Karai Kasang gaw masha hpe hpan ngut ai hpang, shawng nnan Karai Kasang gawde ya ai gaw nawku hpung n re. Dai hte maren sha re, mungdan hpe up na matu asuya mung n re. Dai hte maren Karai Kasang galaw ya gaw amyu mung n re. Shawng nnan Karai Kasang gaw gap ya gaw dinghku re. Da, Chyum laika gaw anhte yawng chye. Dai majaw, buga hpung n nga shi kaw na, up hkang ai asuya hkrang n nga shi kaw na, amyu ngu ai n nga shi kaw na, dinghku nga. Maga mi hku bai myit ga yang, dinghku n nga yang, buga hkum mung n nga. Mungdan up hkang ai asuya ngu mung n mai nga. Amyu ngu mung n nga ai, dinghku ahkyak ai. I dai majaw, hpaji ninghkring ni gaw hpa tsun ai? Dai ni, da i, mungdan a asak gaw dinghku ni rai nga ai. Dai majaw, mungdan langai a myit masa madang, nga sat nga sa madang hpe chye mayu yang da, dai mungdan kaw nga ai mung shawa ni a, dinghku ni a myit masa nga sa nga sa madang hpe yu u da, dai mungdan a myit masa nga sa masa hpe anhte chye lu na re. Ya ne, Myen mung kaw na sa ai ni rai ga, mayat tsun sai, a lu ai nhtoi rai u ga, i, anhte myu sha jawng kaw galoi mung shakram ai. E, a lu ai nhtoi rai u ga, myit su ni? Anhte ma ni mung bai shakram ai, a lu ai nhtoi rai u ga, sarama, nga i. Ma ni mu ai hte, a lu ai nhtoi, dai ni, n kaja ai lam hpe hkum myit, hkum tsun, hkum galaw yaw ma ni, kaja ai lam hpe myit u, tsun u, galaw u. Ma mung bai nhtang tsun ai, a lu ai nhtoi rai u ga, sara, sara mung, n kaja ai hpe hkum myit, hkum galaw, hkum tsun yaw, sara mung kaja ai hpe myit u, tsun u, galaw u. E, dai rai nga, anhte shada da, shadum hkat ai. E, dai ni anhte dinghku nta masha ni, jahpawt anhte a dum nta masha ni, ma ni jawng n sa shi yang, dai hku shakram hkrat na grai ahkyak ai. A lu ai nhtoi rai u ga, ma, a lu ai nhtoi rai u ga, nu, a lu ai nhtoi rai u ga, wa, awa e, dai ni tup nang shinggan pru na re, n kaja ai hkum myit, hkum galaw, hkum tsun yaw. E, rai timung, kaja ai hpe tsun na, galaw na, myit na gaw hkum malap. Dai hte maren sha re, tinang dingla wa mung, nang mung a lu ai nhtoi rai u ga, nu e. Kanu e, nang mung nta kaw nga na, n kaja ai hkum myit taw, hkum tsun taw, hkum galaw taw yaw, kaja ai lam hpe myit u, tsun u, galaw u, hkum malap. Dai rai nga, dai a lu ai lam re. Ya dai ni anhte Myen mung kaw na laika ga sara kaba langai gaw hpa tsun ai i nga, Myen mung masha ni gaw grai shakram ai lam hta grai si mani ai da. Grai na pyaw hkra mung chye shakram ai da. Mungkan hta laklai ai amyu re da, Myen mung masha ni gaw. Hpa majaw nga shada da mu yang, မင်္ဂလာပါ. Grai na kaw grai nga, na pyaw ai ga re da, mayat na ngai tsun sai i lachyum. Rai timung da, matsa chye dik htum ai mung Myen mung masha ni re da, grai mau na zawn san ai nga, i laika ga sara kaba langai tsun ai hpe na ga. E, dai ni madung tsun yu ga, dai ni anhte Hkristan tai sai ni, anhte hpe dai ni Karai Kasang dinghku ngu na gaw gap da ya lam gaw, Karai Kasang gaw nanhte asak hkrung yang rai sai, i, dinghku gaw gap da re na, kam ai hku nga mu ngu na dat da n rai nga. Karai Kasang kaw yaw shada lam law law nga ai kaw na, kaba masum hpe, dai ni anhte nawku hpung masha ni hpe kalang bai garan kachyan yu. I dai gaw nambat langai hpa rai ta? Dai ni Karai Kasang anhte dinghku ni hpe hpan da ya ai lam gaw hpa rai ta? Nambat langai, shi a chyeju hpe hkam la lu na hte, hkam la lu ai chyeju hpe makau grup yin de ginlen ya na matu re. Npawt Nhpang laika daw kaba 12 daw kaji 2 kaw na 3 kaw tai hku ga, Abraham hpe tsun ai ga rai nga, ngai nang hpe amyu kaba shatai na de e rai nna, da, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai, da, nang mung chyeju daju tai nga let, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai, da. Abraham hte Abraham a dinghku hpe Karai Kasang jaw ai chyeju hkam la u, Abraham. Dai re. Rai timung, dai gaw hkumhkring taw, Karai Kasang matut na naw tsun ai. Hpa tsun ai nga, na a marang e, da, nang nye a chyeju ni hpe hkam la sai. Dai gaw n ngut ai, na a marang e, na a dinghku a marang e, ga ntsa na masha amyu shagu, gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Dai ni Karai Kasang kaw na anhte a lu ai chyeju ni hpe hkam la lu ai dinghku ni rai ga, anhte langai dinghku ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang a kaja ai chyeju ni hpe anhte hkam la ai kaw n ngut ai. Ndai chyeju ni hpe makau grup yin de bai anhte garan kachyan na matu Karai Kasang gaw anhte hpe tsun ai. Dai majaw, myit Abraham hpe shaman ai, Abraham a marang e, dai ni mungkan gaw Israel myu sha ngu na byin tai wa na mungkan ting hpe gumring gumrat lu ai chyeju jaw nga ai. Yaku a asak hkrung lam hta mung anhte yu shaloi, shi hpe sha shaman ai n rai nga, shi a marang e, shi lu la ai chyeju a marang e, Israel myu sha ting hpe bai hku hku ai kaw na shalawt lu ai chyeju Karai Kasang jaw ai. Chyum laika gaw matut hti mat wa yang htaw, Abraham a aru arat, Mari, Josep, Madu Yesu a ahkying ten du hkra, ndai dinghku kata kaw sha Karai Kasang shaman da ai lu la ai chyeju hpe mungkan masha ni hkye hkrang la lu ai chyeju lu na matu, kalang mi bai garan kachyan ya ai hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai gaw Karai Kasang a yaw shada lam re. Dai ni mungkan ga ntsa hta anhte Hkristan ni a daw jau ai lam hpe, i, anhte dai Hoover Institute ngu ai research kaw, i, madun ai hpe kachyi mi tsun dan yu. Dai ni da, anhte Hkristan ni gaw Karai Kasang kaw na chyeju hpe lu la ai sha n-ga da, lu la lu ai chyeju kaw na da, anhte mungkan masha ni ra kadawn ai lam hta, anhte hpe jaw bang ai gaw da, Hkristan n re ai ni hta htam 25 grau na law ai da. 25% grau na law ai. Masha ni lap 4 jaw yang, anhte lap 25 jaw ai. Lachyum gaw dai rai nga. Dai hte maren sha re da, makau grup yin, i, yak kadawn ai lam, i, hku hku nga ai lam ni mahkra hta, anhte karum shingtau ai gumhpraw ni mahkra mung da, masha wa 40 karum yang, anhte gaw 60 jan, i, dai ram karum ai da. Volunteer, ja gumhpraw n re masha hkum jep hku na mung, shang lawm ai madang hpe yu dat jang da, Hkristan n re ni 100 hta marai 45 shang lawm ai rai yang, anhte Hkristan ni gaw da, marai 100 hta ganoi 50 daram, daw mi daram shang lawm ai hpe mu lu ai da. Tsun yu gaw, Karai Kasang a yaw shada lam dai rai nga. Dai ni anhte Hkristan ngu ai Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam la da na, nta gaw zing da na matu, tinang dum nta masha ni a matu sha n re ai, makau grup yin a matu rai nga ai. Dai majaw Mother Teresa gaw hpa tsun ai i nga, dai ni mungkan hpe galai sha na matu gaw aloi sha re ai da. Dai gaw mungkan hpe n galai shai shi yang, tinang dinghku nta masha ni hpe shawng galai shai ai lam gaw, mungkan hpe galai shai ai lam rai nga ai, da i. Dinghku ahkyak ai lam hpe tsun nga. Anhte yawng chye Billy Graham mung tsun ai i. Billy Graham hpa tsun ai i da. Lu da ayin myit masha amyu sha ni grin na matu npawt gaw da, dinghku re ai, dinghku re ai da. Mayat tsun ai hte maren, anhte dinghku ni gaw lu la ai chyeju, ndai chyeju hte bai kaja ai lam ni hpe bai makau grup yin de anhte madi shadaw ai, madi shadaw ai lam dai hpe tsun nga. Dai majaw, dai ni anhte MIKBC nawku dum nta masha ni, anhte dinghku shagu, Karai Kasang a chyeju ni hpe lu la da ai ni rai ga ai. Dai majaw anhte dinghku ni du wa ai a marang e, anhte du ai shara gaw chyeju byin ra. Anhte dinghku ni shang lawm ai a marang e, anhte shang lawm ai shara gaw kabu gara ai chyeju hpe lu la ra. E, ndai dinghku ni htawt wa sa na da law, e, sa rit law, sa rit law, ndai dinghku ni, anhte nawku hpung de sa rit, anhte gaw shang lawm rit. E, dai ni anhte dai gaw dung nga ai nawku htinggaw ni, masha dai hku shaga hkrum ai, ahkaw alaw re na, masha alum ala re na hkap tau ai lam hpe hkrum sai kaw na gaw, ticha sai, dai gaw nang Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang a yaw shada lam hte hkrak re ai dinghku rai sai. Hpa majaw, tinang dinghku ni du wa ai a marang e, du ai shara kaw pyaw ai, du ai shara kaw kabu gara ai, du ai nawku hpung rawt jat wa ai, Karai Kasang ra sharawng ai dinghku rai nga ai. Dai majaw laika ga sara langai gaw hpa tsun ai i nga yang, dai ni anhte Hkristan dinghku ngu ai gaw da, mungkan ga hpe kaja ai lam de, lam madun lu ai nhtoi langai rai nga ai. Gade ahkyak ai ngu hpe tsun nga. Dai majaw shi gaw hpa matut tsun ai nga, dai majaw anhte Hkristan dinghku ni ngu ai gaw da, manam pyaw ai, sama nga ai nampan hte bung ai da. Nampan a sama gaw, ndai manam pyaw ai sama gaw, gara kaw mi du mat wa, ndai nampan gaw, grai manam pyaw ai sama hpe jaw lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hpe hkam la da, anhte MIKBC nawku hpung masha ni, dinghku ni, anhte a marang e makau grup yin e, manam pyaw la ai law. Karai Kasang yaw shada ai dinghku nan rai sai. Bai myit dum na matu re. Nambat lahkawng, hpa i, nambat lahkawng gaw dai ni, i, dinghku ni hpe Karai Kasang hpan da gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara na matu re. Adam hte Ewa hpe hpan da, nanhte kam ai hku asak hkrung ngut n re, nye a ga hpe madat u. Abraham hpe shaga ai dinghku hku na byin wa, nanhte kam ai hku hkawm u n re, nye a ga hpe madat u, Chyum laika ting dai rai nga. Karai Kasang shi a ga hpe madat na matu alang lang, alang lang tsun ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 18 daw kaji 19 kaw mu, dai hku tsun ai. Kaning rai nme law, da, Abraham a lam Yehowa tsun da ai ga ndat hte maren, shi hta shadik lu hkra Yehowa a lam hkan nga nna, dinghpring ai lam hte tara tengman ai lam hpe shatup lu na matu da, Abraham gaw shi a kashu kasha ni hte shi a dinghku na ni hpe shi hpang hkan nang nga mu ga nga, shi hkang na ra ai gaw, ngai chye da we ai nga ai. Anhte dinghku ngu ai gaw Karai Kasang shi a ga hpe madat na matu hpan da ai re da. Ya ndai Chyum daw gaw Abraham hpe Karai Kasang chyeju jaw ai gaw da, Abraham kaja na mung n re. Abraham hpe dinghku nta masha aru arat hpe Karai Kasang chyeju jaw ai mung, ndai dinghku nta masha ni kaja na n re da. Chyum laika gaw yawng mung Abraham mung n kaja. Hkrit ai wa rai nga ai, Karai Kasang tsun ai hpe yawng kam ai n kam ai, shi a ningrum ningtau jan kaja ai i, tan de ya, Karai Kasang tsun ai ga na nga ai, shi galaw mayu ai galaw ai, Isak, shi a aru arat kaja ai i, myi man lata chye ai kawa rai nga ai, Yaku kaja ai n kaja ai, masu na hkalem chye ai wa she re. Rai timung, Karai Kasang tsun nga, Abraham a aru arat ni hpe ngai chyeju jaw na da, shanhte kaja ai majaw n re. Hpa majaw, dai ni nye na ga hpe madat mara na re ngu hpe ngai chye ai majaw da, madat mara mayu ai myit rawng ai majaw, ngai chyeju jaw ai re. Dai ni anhte MIKBC dinghku masha ni anhte dai ra mubu di di re na, anhte 15 ning ngu ai aten daw de du wa ai lam, anhte kanu kawa ni, anhte kashu kasha ni, anhte woi awn taw nga ni kaja na n rai nga. Rai timung, dai ni du hkra hpa majaw Karai Kasang a chyeju de hpring nga ai rai, Karai Kasang chyeju jaw nga ai rai, Chyum mungga gaw tsun ai hte maren, ngai kam ai, anhte hpung masha ni, anhte dinghku shagu, anhte n hpring tsup ai rai timung, Karai Kasang a ga hpe madat mara mayu ai myit rawng ai majaw, dai ni du hkra Karai Kasang anhte hpe chyeju jaw nga ai re. Dai majaw madat mara ai nga Jinghpaw ga, Myen hku gaw i နာခံတယ်၊ လိုက်လျှောက်တယ် i lahkawng rai nga. Hkan sa hkan nang ai lam, Hkan sa hkan nang lu na matu, nambat langai shawng madat mara ra ai. Hkan sa hkan nang mayu ai law, nga na madat mara ai lam n nga ai sha gaw, nang gara hku n chye hkan sa ai. Dai hte maren sha re, hkan sa hkan nang ai lam jaw na matu mung, nang madat mara la ai lam jaw na ahkyak ai. Dai hpe tsun nga. Dai majaw madat mara ai lam gaw Karai Kasang a chyeju chyinghka hpe hpaw ya ai zaw rai nga ai. Abraham hte shi a dinghku nta masha ni n hpring tsup ai. Rai timung, madat mara mayu ai myit a marang e Karai Kasang a chyeju chyinghka hpaw ya ai, hpaw ya ai. Ya na Myen mung kaw na, anhte mahkam ma ma i Myen mamyin kaw na jawng up rai nga ai, U Ting Lwin, anhte yawng chye i, yawng chye Doctor Ting Lwin, ya dai ni gaw myi n mu ai jawng up rai nga ai. I lai wa sai aten hta, anhte daw, ngai San Fran kaw, Myen nawku hpung kaw hpung up galaw ai shaloi, buga hpung kaw shi sakse sakham, grau hkam ai i nga shi daksu jawng ma prat ai, jawng ma prat shaloi shi ndai i, ndai chemical research galaw ai a marang e kapaw na myi n mu mat ai rai nga. Dai gaw shi myi grai mu mayu ai da, i shabrang naw re majaw, Karai Kasang gaw hpyi ai da, hpyi timung Karai Kasang shi a n mu mat ai myi hpe mu hkra, bai n lu galaw ai da. Dai majaw shi Karai Kasang bai shi grai ga san san ai, Karai Kasang gaw nang gaw shabyin lu ai nga na, ya ngai hpyi wa shaning kaba rai sai, nye a myi bai n mu nga le taw, nang tsun ai gara hku rai, shi dai hku tsun ai. Rai timung, shi gaw hpa tsun ai, shi gaw hpa tsun ai i nga yang, shi hpyi na n lu timung da, Karai Kasang hpe shi ga san ai law law nga rai timung da, Karai Kasang a ga hpe gaw shi madat ai, madat ai da. Ya shi lai wa sai aten i, dai America de du wa ahkying hte na gaw shi grai mying kaba taw sai. Mungkan ning shi hpe chye sai, mungkan ning hkawm taw ai sara kaba rai taw sai. Shi hpa tsun ai i nga, ya ahkying ten hta da, shi hpa mungkan ning chye sai da, dai ni mungkan a isi hpaji ni mung grai rawt jat wa sai re majaw, i NGO ni law law wa, sara kaba e, na a myi hpe bai mu mayu i, anhte karum ya na, mai si la sai ngu na shi hpe i tsun ai ni law law nga ai da. Shi gaw hpa tsun ai i nga e, nye a myi hpe nanhte mu na matu n galaw ya ra sai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang ngai hpe jaw da ai myi gaw, anhte yu maya mu ai myi hta grau mauhpa magam bungli ni hpe galaw lu ai chyeju ngai kaw jaw da ai re majaw, ngai ndai n mu lu ai myi hpe n kam mu sai. Shi a hpa sakse hkam ai nga, dai ni anhte Karai Kasang kaw hpyi ai lam ni lu ang she lu na re, rai timung, anhte madat mara ai, mayu ai myit rawng ai rai yang, anhte hpyi ai hta grau na hkum tsup hka jaw lu ai Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe i Doctor Ting Lwin sakse hkam ai hpe i garan kachyan. Dai majaw anhte, dai ni anhte dinghku kata hta, Karai Kasang a chyeju chyinghka hpaw na matu, anhte madat mara mayu ai myit ahkyak nga ai. Dai majaw Tara Jahprang laika daw kaba 6, kaji 6 kaw na 7 kaw anhte hpe shadum ai. Dai ni ngai nang hpe da hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u. Ga ndai na a nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai da. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga ndai a tsun nga lu na ndai da. Anhte galoi mung na ga ai lam rai nga, dum nta gaw hpang u da. Dai ni tsawra ai nawku hpung masha ni, makam ngu ai gaw nawku jawng gaw hpang ai n re, Chyum laika gaw tsun ai. Makam ngu ai gaw na nta na, na nu wa ni a sha ku kaw hpang ai re da. Dai majaw, Chyum hpaji ninghkring ni gaw hpa tsun ai i nga, dai ni shawng nnan na, tara hkaw sara ni ngu gaw da, kanu yan kawa rai nga ai da. Shawng nnan na hpung masha gaw dai ni a kashu kasha ni re da. Dai majaw nawku hpung a npawt gaw dinghku rai nga ai, dinghku rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte dinghku ngu gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara na npawt re, madat mara ai lam nan mung dai dinghku a chyeju rai nga ai. Hpang shadum na, dai ni dinghku ni hpe Karai Kasang gawgap ya ai gaw da, myit hkrum myit ra let Karai Kasang hpe rau sha nawku daw jau na matu re. Israel amyu sha ni hpe Karai Kasang alang lang tsun ai, sumgap rau sha nawku daw jau u, Mawshe nang sha mung hkum sa yawng, grai ahkyak ai lam re. Dai majaw anhte shakawn kungdawn, laika 133 kaji 1 kaw na 3, anhte galoi mung hti hti re. Nanhte myit hkrum ai shara gaw, Karai Kasang a htani htana asak shaman chyeju gaw ajaw nga na re. Ajaw nga na re. Myit hkrum ai lam, gade ahkyak ai ngu hpe tsun nga. Myit hkrum ai ngu hta, kaja ai lam hta myit hkrum na gaw ahkyak ai le i? N kaja ai lam gaw myit hkrum na yak ai ni mung law law nga nga. Ya Chyum laika gaw tsun ai, kaja ai lam hta myit hkrum ai rai yang, Karai Kasang a shaman chyeju gaw ajaw nga na re. Yawshu mung anhte hpe shadum nga, Yawshu laika 24 kaji 15 gaw, ngai hte nye nta masha ni chyawm gaw da, Yehowa hpe jaw jau na ga ai da. Ngai Yehowa hpe jaw jau na re ngu n nga ai, ngai hkai sha de n ngut ai. Dum nta masha yawng lawm ra ai da, anhte yawng, nta masha ni yawng. Dai ni, anhte dinghku hta ahkyak dik htum ai gaw, kadun ai hku na tsun ga, ahkyak dik htum ai hku gaw, makam bung na, buga hpung bung na, Karai Kasang hpe rau sha nawku daw jau ai, ndai gaw dinghku a n-gun re, dinghku a asak re, ngu hpe anhte asan ja chye ra. Grai ahkyak ai lam re. Dai majaw Yawshu gaw, ngai hte nye nta masha ni, kadai mung n mai ngam da ai, nawku jawng sa, kanu de kasha ni sha sa mung n mai, yawng rau rai ra ai. Shana yup kyu hpyi, kanu mung kanu hpyi, kawa mung kawa hpyi, n mai, anhte yawng rau rai ra ai. Dai gaw a lu ai dinghku rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a chyeju hpring ai dinghku ngu ai shaloi, mungkan ga na anhte ra sharawng ai ja gumhpraw hte hpring tsup ai hpe tsun ai n rai nga. Karai Kasang a chyeju hte hpring tsup ai dinghku ngu gaw, ngai hte nye nta masha ni, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, rau sha nawku daw jau na matu lata la ai lam hpe chyeju hpring ai dinghku ngu na tsun ai re. Chyeju hpring ai dinghku ngu na tsun ai. Dai ni, anhte dinghku ngu ai shaloi, madu jan madu wa, anhte a lapran hta kalang kalang shawng shai hkat ai lam ni nga ai, nanhte buga hpung masha ni mung nga na re, nanhte a hpung up nta gaw mung nga ai, masha re majaw nga ai, chyaru rai nga, shada da chye na shut hkat ai lam ni, kanu kawa de kashu kasha ni a lapran na mayak manghkang, anhte dinghku nta kata hta, ja gumhpraw yak hkak ai lam ni, bungli yak hkak ai lam ni, amyu myu nga na re, amyu myu nga na re. Nai wa sai bat kaw tsun ai hte maren, ndai gaw tabawa rai nga, byin da masa re, kadai n mai tawt lu. Rai timung, ahkyak ai gaw hpa rai di, gara zawn e dinghku kata gaw nbung laru ni gara zawn e nga timung, ahkyak gaw ngai hte nye nta masha ni, Madu Yesu Hkristu tsun ai zawn, Karai Kasang a ga ngu ai nlung hta gawde da ai rai yang, gade wa nbung laru ja ai rai timung, anhte a dinghku hpe adawt jahten kau lu na n re ai. Chyum laika gaw dai hku tsun nga. Dai majaw, dai ni anhte dinghku masat laban nhtoi hta, Chyum lai ya ngai lata da ai Chyum daw hti, ndai mabyin masa langai tsun re na hpungdim mayu ai. Ndai gaw hpa rai i nga yang, lai wa sai aten hta Myen hpung gaw galaw shaloi, Myen hpung up sara langai sakse sakham ai lam ran re. Shi gaw htaw Shwepyi Ta kaw na hpung up rai nga, Laing Ta Ya kaw na hpung up. Shi gaw hpa sakham ai nga, shanhte Laing Ta Ya kaw sasana galaw ai da, nawku hpung hku na n kamsham ai ni law ai. Laing Ta Ya ngu anhte chye ai hte maren, matsan ai masha, n hkru ai masha, zai ai masha ni grai law ai shara rai nga ai. Ndai hpung up wa gaw dai maga de sa na shanhte sasana galaw ai da. Rai timung, n awng dang ai da. Gade sa galaw timung, shanhte tsun ai hpe kadai n kam madat la, hpa majaw yawng yak taw re majaw gaw. Lani mi da shanhte grai i, ewungeli sa tsun nang n awng dang timung da, lani mi, ndai shanhte galoi mung sa taw nga ai, ndai yakpet kaw na grai n hkru ai, ndai dinghku langai gaw nawku jawng de sa wa da. Sa wa na ndai hpung up wa gaw kajawng kau da, ka, dai wa ya dai ni nawku htingnu de sa na, hpa wa manghkang sa tam sa na i, ngu na i, grai tsang ai zawn shi gaw hpa tsun ai i nga, ဆရာကြီး၊ ကျွန်တော်တို့မိသားစုလည်း ခရစ်ယာန်ဖြစ်ချင်ပြီ ngu tsun ai da. Dai hpung up wa gaw san ai da, ဒါဆိုရင် ခရစ်ယာန်ဖြစ်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ ခရစ်တော်အကြောင်းကိုကော ကြားပြီးပြီလား ngu na san ai da. Myit na ndai ရပ်ကွက် kaw na ndai wa gaw hpa tsun ai nga, ကျွန်တော်တို့က ခရစ်တော်အကြောင်း မကြားရသေးဘူး ngu tsun ai da. Dai hpung wa ခရစ်တော်အကြောင်း မကြားဘဲနဲ့ ဘယ်လိုလုပ်ပြီး ခရစ်ယာန်ဖြစ်မလဲ။ ခရစ်တော်အကြောင်း အရင်ကြားရမှာပေါ့ ngu na tsun ai shaloi, myit na la wa gaw hpa tsun ai i nga, ခရစ်တော်အကြောင်း မကြားလည်း အကြောင်းမဟုတ်တော့ဘူးတဲ့။ ကျွန်တော်တို့က ခရစ်တော်ကို တွေ့ပြီးပြီ ngu tsun ai da. ဟာ ဒါဆို ဘယ်လိုတွေ့တာလဲ ngu tsun ai da. ဟာ လွန်ခဲ့တဲ့ တစ်လလောက်ကပဲ ကျွန်တော်တို့ရပ်ကွက်ကို ပြောင်းလာတဲ့ မိသားစုတစ်စုတဲ့။ ဆင်းရဲတဲ့ မိသားစုတွေပဲတဲ့။ ဒါပေမဲ့ ညတိုင်း ဆုတောင်းတဲ့အသံကို ကြားရတယ်တဲ့။ ကျမ်းစာဖတ်တဲ့အသံကို ကြားရတယ်တဲ့။ ဘုရားသခင်ရဲ့ ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းခြင်းအသံကို ကြားရတယ်တဲ့။ သူတို့ရဲ့ အသက်တာကို ကြည့်လို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့လိုပဲ ဆင်းရဲတာပဲတဲ့။ ဒါပေမဲ့ အပြောအဆိုတွေက သူတို့ ကျွန်တော်တို့နဲ့ မတူဘူးတဲ့။ ဒါနဲ့ မေးကြည့်တယ်၊ မင်းတို့က ဘာကြောင့်မို့ ငါတို့လို ဆင်းရဲပေမဲ့ ငါတို့လို မရိုင်းတာလဲလို့ မေးကြည့်တော့ ဘာပြောလဲဆိုတော့ ငါတို့က ခရစ်တော်ရဲ့ သားသမီးတွေလေလို့ ဖြေတယ်တဲ့။ Dai ni anhte dinghku ngu gaw dai re. Karai Kasang anhte hpe jaw da ai chyeju ni nga ai. Dai chyeju ni hpe masha e yu la nna, anhte n-gup wa na n tsun timung, aw, asi si ai dinghku ni rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hte bung ra, dai re, ngu. Dai majaw hpang jahtum hku na, Ga Shagawp laika 100, Shakawn Kungdawn 128 kaji 1 kaw na 4 hti re na e, dai ni hkying gaw 25 ning, MIKBC dinghku shagu a ntsa, a lu ai dinghku a ntsa, chyeju byin u ga, ngu ndai Chyum daw hpe hti let yawng hpe shaman ya ai hku re, ngu. Yawha hpe hkrit hkrum nga nna shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai da. Na a lata amu nang sha lu na ndai, nang a lu nna nga mai lu na ndai. Na nta kata e na a madu jan gaw si si ai tsabyi ru zawn rai nga ai da. Na a nsha ni hkai ai tsan hpun zawn, na a sha ku grup yin e rai nga ma ai da. Yu mu, Yawha hpe hkrit hkrum nga ai wa gaw teng teng ning ning rai hkrum lu na ra ai. Karai Kasang grau na shaman ya u ga.